Assalamu alaikum, MS Ruhel Musa bái. Walaikum assalam, assalamu alaikum. Walaikum assalam. Toi aijja ekkán onottú hotá zainto sai, lofai hísafe. One 8 bosór mula, 7 bosór mula job gorí baade hotát gorí kene social media platform or mazé motivational video ókkol banor? Ó, tuñí ekkán bicí cúndoijja ekkán sual goijjó, tuñí añáre sual yián goijjó de yíanolla bóli tuáñre bicí cúkuriya. Aij foijjonto aññí ódode job gorí, aññí job sári nódi, aññí hotát gorí ere online platform ot aiccí de añár ekkán moksud asé. E moksud tán zodi aññí tuáñre kúli ore hoitó saidde óile, añáttun ei añár mukiyáne aññí hoi no faijjúm. Hás gorí añárar koumor bútore uçédde youth ókkolóre ei guzori giyói de zobanar mazé honíkiye thani tuillé, tuli loiyé de no dekí aññí. Toi añára uçédde youth ókkolóre thani tuli nolodde yíanolla bóli hár ekzon koumor muúntu naiyóre hotá hoibólla nosá, ze ziyánot laikká yíanot hasí yían dóribolla nosá. Kiyá hoódde óile añárar koumot ekkán hásilot asé dé, tuñí zodi koumor muúntu naiyóre hotá hoódde óile tuáñre mari féle, tuñí zodi bála uggúa dhaktor bonibólla soódde óile tuáñre cúzuk node, tuñí zodi uggúa bála uggúa injiniyar bonibólla soódde óile tuáñre honíkiye thani tuli nolo. Éndila dekíyore, toi añárar koumor bútore yó dhaktor boni fare de éndila fuain ókkol asé, mastor boni fare de éndila fuain ókkol asé, saádde óile mane ki pilot driver boni faribó de éndila fuain ókkol asé. Zeén niki koumor muúntu naiyóre házar házar manúic ókkol muúntu loiyóre motivational speaker ókkol di faribó de éndila fuain ókkol asé. Fuain ín koumor muúntu noká aiyér. Añárattún fuain ín zodi koumor muúntu naiyóre kessú hotá nohoódde óile, uçédde nosól íba yó borbad zaibó de yíanolla bóli. Aññí óile muúntu naiyóre hotá hoói, añár deká deká ar duwá uggúa bái uçít fare. Báiyain ín zodi uçédde óile aññí yó support gorí faijjúm, aññí yó help gorí faijjúm. Yíanolla bóli hoóidde tuñí sual goijjó, añáttu bicí bála laiggé. Hás gorí añár video zará saibá, onoráre aññí kessú hotá hoibólla sair. Ó mor adoror Ruáingga báiyain ókkol, tuáñra ze ziyánot laikká, ham yíanor mazé lagi zogói. Tuñí Ruáingga bóli hoiyóre zodi góror mazé boi táikko de óile, tuáñr zindigir rasta yían tuáñttún fúra foribó de. Koumor youth hoódde ín uggúa koumor backbone bóli hoór. Zeén niki uggúa dañrar hóla sára uggúa manúic uzu óiyore tíyai nofaré, éen niki youth sára uggúa koum mumikká zai nofaré bóli hoór. Tuáñra zodi nizoré nize komzur mone goríyore zodi góror mazé boi táikko de óile, honótte añárar koum nizor decór mazé fíri zai nofaribó. Éen niki Mizanur Rahman Azharire duniya yíanor mazé fottí ekzone siní. Toi añárar koumor bútottún zodi éndila uggúa uçító, yó uggúa añárar koumor uggúa, Ruáingga koumor uggúa alem bóli hoó fottí ekzone nosinító. Añárar koumor éndila uggúa alem asé né, honíkiye sinédde? Asé, nosinédde uwá, sinno di nofarir añára. Ruáingga koum hísafe añára sinno di nofarir, zemon niki añára héndilla gorí óre social media platform or mazé añára hé channel nokúli, ze channel ot niki añára alem ókkolóre siní. Toi añára sinno nodidde asólote, añára nosinédde no, sinno nodidde. Asé añára sinno nodidde, kiyá añárattú sinno dibolla ki gorá foribó? Toi hétarare héndilla social media platform or mazé aníyore, añárattún ettór alem asé hoiyóre, social media platform or mazé aiyóre tarare yó dahá foribó, oinno decór country r manúic ókkolóre. Toi yíanolla hoiyóre añár torfóttu ekkán request hár ekzonoré. Toi Ruhel Musa báiyore yó support goríba, Ruhel Musa bái héndilla hoiyóre channel asé, toi YouTube channel asé, Facebook page asé. Toi hár ek báiye ibár channel ottún, ibár page ottún héndilla alem ókkolor video ókkol faiba, héndilla bála bála motivation ókkol video ókkol faiba, ze video duara niki onor behavior change gorí faribá. Toi hár ekzone video ókkol tulé, kissú faida ó, kissú faida no. Toi acá gorí aññí yó faida faiyí e Ruhel Musa báiyor video ókkol saiyóre. Toi aññí behavior change gorí faijjí, one yó change gorí faribá. E channel ibáre support goríyore, follow, subscribe goríyore one face táiba. Toi zemon niki bála bála video ókkol upload dile onor héçe hára hára foóñse fán. Buzí faijjí bóli acá gorír.